電車は地下鉄副都心線直通元町中華街行きです。途中和光市まで各駅に停まります。和光市から先地下鉄線内は通勤急行です。次は新河岸です。お客様にお願いいたします。事故防止のため急停止する場合がありますので、お立ちのお客様はつり革やへそりにおつかまりください。This is the Futoshi Subway Line Direct Communication, the local train bound for Motomachi Chukagai. The next station is Shingashi.急停車します。ご注意ください。急停車します。ご注意ください。次は上福岡です。The next station is 上福岡。上福岡です。お出口は右側